Oke, salam untuk kawan-kawan semua di luar sana. Saya ucapkan terima kasih karena Anda telah singgah ke channel saya ini. So, pada hari ini saya tidak bercerita tentang yang sangat dalam, tapi persoalannya adalah layakkah Datuk Seri Anwar Ibrahim ini menjadi Perdana Menteri Malaysia. Nah, itu yang selalu dibahaskan semua orang yang ada di Malaysia. So, kawan-kawan saya di luar negeri pun tanya hal ini yang sama. So, jawabannya ini dari saya. Sebelum kita ambil negatif sesuatu, kita ambil positifnya. Dan satu lagi, kita tanya soalan ini kepada diri kita sendiri. Oke? Saya tanya kepada Anda yang mengatakan Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak layak jadi Perdana Menteri. Adakah Anda layak? Oke, itu soalannya. Saya terbalikkan balik. Nah, berbalik ke situ. Saya tidak mau mengatakan saya menyokong siapa-siapa, dan saya tidak menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan saya tidak menyokong pun siapa-siapa. Tapi saya nak membetulkan fakta-fakta yang kita selalu menegatifkan orang. Saya nak tanya, dari segi kelayakan Datuk Seri Anwar Ibrahim, pada saya dia adalah layak. Kes-kes yang dia ada itu tidak termaktub untuk dia nak jadi Perdana Menteri. Daripada segi kelayakan dia berpolitik, dia layak. Dari segi kelayakan dia berfamili, isteri dia memang dah sah jadi ahli politik, anak dia pun ahli politik, dan dia juga tidak menyeleweng duit negara. So, layak. Dia ahli akademik yang bagus, dan berlatar belakangkan keluarga dengan pendidikan agama yang bagus. So, layak. Daripada segi kes dia nak meliwat orang ke, dia nak apa dengan orang ke, itu soal nomor 10 pada saya. Sekarang ni kepimpinan dia pada negara, kepimpinan dia dengan parti, tunjak utama dia untuk layak dengan sokongan rakyat. Dia punya sokongan sendiri, dan begitu juga orang lain. So, kita yang nak mengutuk dia itu, kita ni siapa? Saya bercakap ini tidak resis ataupun tidak kepada individu ya. Bukan saya sokong Datuk Seri Anwar Ibrahim, tidak. Tapi saya nak memperbetulkan keadaan supaya kita jangan memburuk-burukkan orang. Orang yang mengatakan dia itu tidak baik, cerminlah muka diri sendiri seperti aku ni cermin. Aku tak layak jadi Perdana Menteri. Aku tak layak jadi ahli politik. Begitu juga Anda. Anda seorang ahli politik dan seorang yang punya agama. Tidak usah kita menjebakkan diri mengatakan itu ini. Cara politik kita itu cara bersih, lebih baik, lebih selamat, dan akan dijunjung orang sampai kita ke akhir hayat. Itu yang paling mudah. Nah, so di situ saya lihat kelayakan yang kalau kata ya, Datuk Seri Anwar Ibrahim ini tidak layak, dia sangat layak. Cuma mungkin dia tidak menang parti politik, dia tidak menang dalam pilihan raya, parti dia tidak menang, tidak mendapat majoriti, so tidak dapatlah. Itu saja jawabannya, bukan karena dia tak layak, karena itu, karena ini. Itu jangan kita itulah tak baik. Itu menurut saya lah. Dan untuk Anda yang merasakan apa yang saya katakan ini salah, kamu boleh komen di bawah nih. So, saya pun tidak ada masalah, karena saya ini pandangan saya tentang ramai yang tanya ke saya juga, apalagi warga-warga negara lain. Kadang banyak teman-teman saya daripada Singapura, daripada Indonesia tanya ke saya, bro, katanya, apa cerita nih dengan kau punya Malaysia nih, apa layak tak Datuk Seri Anwar Ibrahim nih jadi Perdana Menteri? Aku cakap layak, cuma parti dia kalah, grup untuk parti dia kalah, itu sahaja. Bukan dia tidak layak kerana sebab-sebab ini lain, tidak layak. Ramai orang yang di luar negeri juga masuk penjara dengan kes-kes yang berat, boleh jadi Perdana Menteri, tidak ada masalah.
Dan saya sendiri pun boleh kalau saya ada penyokong macam tu umpamanya. So ini kan pilihan rakyat, dan orang yang mengutukkan orang itu pada saya tidak bagus. Termasuk ahli-ahli politik. Sebagai ahli politik yang punya pelajaran dan punya kekuatan pengaruh politik yang bagus, tidak usah kita saling melagakan pribadi orang tu, sesama lawan politik kita, untuk nak naikkan diri kita dengan menjualkan orang ini tidak bermaruah. Ya, itu tidak bermaruah, urusan mahkamah, urusan Tuhan. So urusan dia dengan negara saya nampak bagus. Daripada segi Anwar Ibrahim ini tadi kita lihat, dia pernah menjabat timbalan Perdana Menteri. Okay. Dia sudah menjabat Menteri Keuangan. Sewaktu Anwar Ibrahim menjabat Menteri Keuangan di tahun sebelum tahun 1997, di waktu dia menjabat Menteri Keuangan sangat baik, walaupun dalam keadaan krisis ekonomi, tapi dia mengawal keadaan ekonomi Malaysia dengan baik. Sewaktu Anwar pegang, ekonomi Malaysia stabil. Dialah Menteri Keuangan Malaysia waktu itu. Itu kita tidak akan boleh padam dalam sejarah. Walaupun hari ini dia masih hidup dan kita dok kata dia macam ni, dok kata dia macam ni, tapi dah ada di dalam kita punya sejarah Malaysia mengatakan dialah Menteri Keuangan yang terbaik. Itu dia ada sejarah, dan dia dah naik sampai kepada peringkat timbalan Perdana Menteri. So menjabat sebagai timbalan Perdana Menteri waktu itu pun dia diamanahkan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad menguruskan hal-hal negara kemana-kemana. Dia banyak uruskan. Saya rasa timbalan Perdana Menteri Malaysia yang paling banyak pergi ke luar negeri dan berurusan dengan pembesar-pembesar negeri lain adalah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kalau saya bercakap salah, anda cuba cek sendiri rekod-rekod dia. Dia memang hebat. Dia yang paling banyak juga pengaruh-pengaruhnya kepada negara luar, dan dia juga yang banyak membantu Malaysia untuk promotkan Malaysia keluar. Dia ramai kawan-kawan di negara luar. So itu kelebihan dia, Datuk Seri Anwar Ibrahim ini. Nah, so kita sebagai ahli politik Malaysia ataupun sebagai orang biasa Malaysia seperti saya ni, saya selalu berpandangan jauh. Siapapun yang nak naik itu adalah calon terbaik. Dan kalau kita kata orang yang mengutukkan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini tadi, saya tengok kalau ahli politik, contohnya saya tak tengok kalau setru dia yang dulu seperti Tun, pasal dia ni tengok belaga-laga, tapi hari ni Tun pun kawan dia baik. Nah, Tun layak jadi Perdana Menteri sebab, dan layak mengutuk dia Perdana Menteri sebelumnya dan pegang lama. Nah, contoh macam Datuk Seri Najib nak kutuk Anwar Ibrahim pun layak sebab dia dah Perdana Menteri. Itu saya tidak akan mengatakan apalah kepada dia. Kalau orang lain yang nak mengutuk dia, mereka itu layak ke? Timbalan Perdana Menteri saja mereka tidak pernah menjabat. Kalau setakat duduk di dalam parti saja dan mengutukkan orang itu, pernah kau pegang jawatan-jawatan tinggi negara yang seperti dia? Itu persoalan kita. Portfolio bukan satu perkara yang mudah untuk kita pegang, apalagi untuk satu negara. Nah, kalau suruh kita nak pegang, nak sign saja tak tahu ke mana. Section berapa pun tak tahu apa. Nak buka file apa pun kita tak tahu. So kita berhenti saja mengatakan orang ini begitu, mengatakan orang ini begini. Itu pandangan positif dari saya untuk kalian-kalian semua, kawan-kawan saya ataupun siapa pun, walaupun ahli politik sekalipun. Ini pandangan pribadi dari saya sebagai rakyat biasa, supaya kawan-kawan luar sana hentikan polemik yang merosakkan akhlak kita sendiri dan akhlak teman-teman kita, supaya terjebak dengan kata-kata kesat yang kita nak keluarkan kepada seseorang. Kita anggap saja siapapun tokoh politik di Malaysia ini sebenarnya dia adalah orang hebat.
Itu adalah cara orang berpolitik, dan kita sebagai rakyat menilai. Jangan kita membuat statement-statement yang mengarut-mengarut, padahal kita semua pun punya akademik yang baik, sekolah dari zaman mereka juga. So itu saja daripada saya. Jangan kita melaga-lagakan kaum. Itu paling tidak bagus, karena kaum di Malaysia ini berbilang kaum, apalagi daripada Sabah dan Sarawak. Mereka cepat terasa karena mereka duduk di pulau mereka sendiri. So saya tidak mau panjangkan hal itu. Oke, sekian daripada saya. So saya harap kawan-kawan ambil manfaat daripada apa yang kucakapkan ini tadi. Ambil yang positifnya, jangan yang negatifkan semua benda. Saya harap saya sampai di sini dulu ya kawan-kawan, dan nanti kita bertemu lagi di channel saya akan datang. Oke, thank you dari saya. Saya mohon maaf kalau ada tutur kata saya yang salah, dan saya harap ini sangat-sangat manfaat kepada kita semua. Thank you.